Gobeithio daw y neges yma fel neges o obaith i chi heddiw ar y Dydd Sul anarferol iawn hyn. Dwi'n gobeithio wneud rhywbeth tebyg bob Sul, ond yng ngobaith mwyaf i ydy fydd hwn yn dod i ben yn fuan iawn. Dyn ni'n mynd i edrych ar Salm 46 heddiw a'r gobaith mae Duw eisiau ni dderbyn ohono. Felly dewch i ni ddarllen y Beibl yn gyntaf. Salm 46. Duw sydd noddfa nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Am hynny, nid ofnwn pe symudau y ddeiar, a phe treiglid y mynyddoedd i ganol y môr. Rhio a therfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwedd ef. Y mae afon a'i ffrydiau, a lawen hant ddinas Duw. Cysygr presylfeidd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Duw a'i cynorthwyan fore iawn. Y cynhedloedd a derfysgasant, y teyrnasoedd a ysgogasant. Fe aroddes ei lef, toddodd y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, a mae Duw Jacob yn amddiffynfa i ni. Y cyd-destun hanesyddol i Salm 46 ydy bod pobl Duw yn wynebu amser cythryblus. Mae'r cynhedloedd o'i cwmpas nhw yn terfysgu ac yn ymladd yn ei erbyn nhw. Ond o Salm 46 a drwy'r canrifoedd mae wedi dod ato ni, cawn ni fel Cristnogion heddiw dderbyn neges o obaith. A dyn ni'n gweld fyna mae'r darlun mae'r salmydd yn rhoi i ni yn eitha trawiadol yn dydy. Dyn ni'n clywed pethau ofnadwy am y byd o'i cwmpas nhw. Dyn ni'n clywed pethau fel hyn, bod y ddeiar yn symud, bod y mynyddoedd yn treiglo ac yn mynd i ganol y môr, bod yna rio a therfysg, a bod y mynyddoedd hyd yn oed yn crynu. Ond dyn ni'n gweld bod sefyllfa pobl Duw yn Jerusalem yn wahanol iawn. Dyn ni'n clywed yn adnod 5. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Ac wedyn yn adnod 7, y geiriau hyn. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, a mae Duw Jacob yn amddiffynfa i ni. Heddiw hefyd, wrth i'r coronavirus ledu, wrth i'r ddeiar grynu dan yr amgylchiadau, lle mae'n cysur ni fel Cristnogion? Wel, mae'r Salm yn dysgu ni wybod bod pobl Duw mewn sefyllfa wahanol i'r byd o'i cwmpas nhw. Mae yna gyferbyniad yn y Salm rhwng yr hyn sy'n digwydd o gwmpas a'r hyn sy'n digwydd i bobl Dduw. Beth dyw'r Salm ddim yn dysgu ydy bod y Cristion yn mynd i ysgoi dioddef. Does dim dal beth mae'r feirws yma yn mynd i wneud. Rhaid i ni sylweddoli bydd miloedd y marw ar draws y byd, a bydd Cristnogion yn rhan o'r marwolaeth yn dioddef yn yr un ffordd. Ond neges y salmydd yw, fod terfysg yn y byd, mae pobl Duw dal i fod mewn sefyllfa wahanol. Yng nghanol y terfysg, yr ymchwedd a'r crynu, dyma'r gwahaniaeth dyn ni'n clywed yn adnod 5. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Yno ymhlith ei bobl, y mae Duw. O ganlyniad i bechod daeth marwolaeth yn byd, ac o ganlyniad i bechod yn y pen draw, y mae'r coronavirus hefyd. Ond i'r Cristion, falle bod ni'n mynd i ddioddef a marw o ganlyniad i'r coronavirus, eto dyw e ddim yn gosb i ni am bechod. Dyw ddim yn anfon y coronavirus yma i'n llethu ni ac i'n lladd ni.
A gallwn ni ofyn y cwestiwn, wel pam? A'r ateb yw bod Duw wedi dod i'n canol ni. Fe ddaeth e yn ei fab Iesu Grist. Fe gymerodd e ein pechod ni. Fe gymerodd e huddiant ein pechod ni arno'i hun. Daeth y diliw mawr yma, a mae Salm 46 yn sôn amdano fe, ar Iesu Grist. Daeth y terfysg. Daeth y pethau gweithaf i'w rhan ef. Fel bod ni'n gallu cael cyfran llawer gwell. A dyma dyn ni'n clywed yn y Salm ynde. A mae afon a'i ffrydiau a lawen hant ddinas Duw. Alla i ddim addo i chi a gall neb arall chwaith addo. Na fydd y feirws yma yn effeithio'n ddifrifol arno ni. Falle byddwn ni'n colli ffrindiau, aelodau'r teulu, a falle byddwn ni hyd yn oed yn marw. Ond yr un sy'n ymddiried yn Iesu Grist a'i farwoglwy, fydd y gwir bla sydd yn y byd. Fydd heiddiant ein pechod ni ddim yn dod i ni. Yn lle hynny, ymhlith y derfysg, ymhlith y dioddef, mae'r Iesu Grist gyda ni. Mae yna i'n cynnal ni, i'n cysuro ni, ac y peth anhygoel yw bod wedi bod o'n blaen ni. Mae wedi dioddef ar ein rhan ni, ac mae wedi agor pyrth y nef i ni. Yn y pen draw, cawn ni yn dygonu trwy weld Iesu Grist. Daw'r afon hyn i ni yn y byd yma, i'n cynnal ni, mewn mesur. Ond rhyw ddydd, cawn ni fwynhau o'r dyfroedd bywiol hynny yn ddi-ben draw. A dyna'n gobaith ni. Nid iechyd, nid teulu, nid cyfoeth, na dim arall. Mae Duw gyda ni.